Phung kaham jotono no ani khani mari kiching songno. Ang kha khlai norok kaham tongkhna hinwi, ang bo kaham tongo. Cherairokno jotono mairok chariya kho school o toni rohor baikha. Hinkhe tabuk hinkhe naidi ko gunarok tisajaya kho. Tabuk gunarok tisanai, gunarok tisa baikha hinkhe kaisa mui songnai. Ang mui songmano nokno phunuknai do, hinkhe guna tisagrana. Iko bisna rok tisaya koi ribaikha, obo hwnkhe ani angsla okra thumani bed. Hwnkhe yang tikhe janla bo khulogwi rikha. Nai naidi yang bini janlani view rok. Obo hwnkhe khokleng aswk tor tongkha. Tanwi rijak se obo semani khokleng no tam phai riba se teisa rotom phai hai khlai. Aswk torwi tongkha. Obo datin thainai na guys. Datin thai datin masa nai ta. Hingke yang o iko thaichuk bwswk torwi tongkha. Thaichuk kaimani agini vlog o phunukjak bwla. Hingke simi tak noganti o, noganti o tabuk ang samani kaisa mui song phunukna hinwi tabuk abo songwi nai. Hingke athuk. Wngkha, ani bwsai kok sai rio, hai phano kunu ya na, ani bwsai kok sa hinwi tongmano bo kaham guide no rio. Wngkha, obo hingke ta athuk joto nukbaikha na, hingke o athuk no tabuk chwng songnai, bo mai khe song, norokni songma bai tra khapinai naidi. Ang hingke bo mai khe songnai, songwi phunuknai do. Sayo khe paikha omo. Bo ayang obo tamo bazar ni kha mo? Khasia Mongol bazar thango ani AB, hingke bo pai tongmani ta. Hingke tabuk chwng songnai, mosla tosla rok ready khlainai. Nai tongdi norok, norokno ang phunugwi tongnai continue. Iko tabuk baja khlai signa ko, baja khlai si tongkha. Baja jotono khlai painai, er pore songnai. Jotono baja khlai signa ta, kokol dumi phaikha. Ai, senang gori si. Ta khe clear wngkha. Muti muti wng tongkha. Mungkha testi khlai sinai, hingke yang tei khe tongkha iko. Hingke bazar ni tei tam tam tongkha nono phunukgwn. Iko sosa. Sosa hwnkhe tabuk kg bwswk? 20 taka. Sosa hwnkhe 20 taka kilo. Hwnkhe yang o gana o khe naidi moso. Moso khai bo, moso kaham kaham ble. Moso hwnkhe to tabuk bwswk choli tong. Tola o ongkhorkha hwno bini dam. Obo 100 taka rok kg o wngkha hwno. Kaham hwnkhe 100 rok ta, hwnkhe tei kisa borok hwnkhe 80 rok mano hwno. Norokni ayang bwswk rok choli tongmani norok bo comment khlai sadi te, 300 da tongkho, 200 da tongkho. Hwnkhe mui to tabuk songnani ready wngwi tongo, ready khlai tongo, phunuknai nokno. Hwnkhe tabuk mosla tosla rok ready khlainai ta, agi rogo rima hai khe rinai. Iko moso nakha, da bo yango nahari phlik phlik chakjak bai sina. Hingke moso bai tamo bo, abo hingke tamo swnam bumung sabai gari rosun, rosun. Pok thango waisa waisa khe amtwi kwlai bumung se maya rok wngwi tongo ar kaisa tamo jani. Rosun bai moso rikha, er pore hingke tamo rinai piyaj, jira tira rok hingke gura rinai. Hingke tabuk obo paste khlai sigrana, paste khlaimani pore khe thogo waisa charwgwi rinai ta. O sosano hwnkhe tabuk ang sunai, suya koi chanai ta mai bai. Twi tebo nangnai, sugranai. Yango baja khaimani tam khanai naigrana. Bono last o baja khlai pai kheno paikha. Erpore songsi mankha. Yango ani AB bo office thana bagwi doi tongo. Ang bo ani pilala naina bagwi dojak. Mai se chaya kho yang khe phungni. Dolaijak doma bisingtwi phano chwng phunugwi tongnai norokno nai tongdi. Iko moso bai rosun rikha, tabuk abo grinder o dawi paste khlainai, hinkhe piyaj bo rinai, hinkhe jira tira rok hinkhe tolo risinai, tabuk abo paste khlaigrana. Iko lili mai chai tongo, o lili khaibo khuk basimani, mangso mang charima tongo, Tok bwkha rok. Kisa wngkha ya hinwi se chaya wngwi thango muthung jaya. Chari, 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 Lili, chari, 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 chari. Chari, Lili, chari, chari, ko chaya sing tongo nukha. Chari, chari. Ei, saba, chari. Chari, Lili mai chama rok se phunuk jaya nong nong Lili mai chama nai nai di. Eko chai tongo. Chari. Twi bo nungwi do, mai chabai khai. Chai tongo, chagra tho. Chari do Lili. Lili kaham. Chari, chari. Lili no mai chama se video chagwi tongo hwnkhe ba yang ani. Obo ekdom wngwi tongkha, hwnkhe tabuk obo tikhlai pai risinai. Tabuk already bondo khaigena mosla tosla, er pore kaisa wngkha baji phini. Bondo khai rw. Karai taisa gas on khlai rwphikha, thok tei kisa rwi rw. Tak songsinai. Thok bo ojon ma nangnai bwle. Thok to tungwi tongo tabuk, tungra thun. Er pore hinkhe mosla ri sinai, thok tungkha hinkhe tungwi si tongkha. Thok hukuk kai tongkha, er mane wngkha. Agi bo kutung jak bwla, tei kisa rimani abo tungwi thangkha. Tak mosla ri sinai. Mosla rina kiskiri o, thok chok khe da, wngkha phaina rwcharwi. Jira khe jori. Hachukna pala wngkha ta. Chwng rijinai jira. Hwnkhe moso guri kisa rina. Wngkha. Kuchuk kha ta. Mosla bajang man pore hinkhe aswk suka mai cha. Aswk chaya balok suka phiya, guys. Bajang ra. O aswk baja khaimani sarok bai no kogwi tongkha. Tei khna kha hinkhe ba. Khwnarok khwnarok bo bang hinkhe ba. Eko mosla wngwi tongkha, tabuk khe bwtwi ri sinai. Ani karai rok nugwi norok tamoni bai di. Karai thok bai goteng goteng khe hai khe jotono somchaui chakhai thangbai kha. Hinkhe ang bo aswk karai rok chwng riui hui maya hinkhe ba. Karai ni obosta obo hai tongkha ta hino. Hinkhe bwtwi kisa ri rinai. Bwtwi kutugra tho, bwtwi kutugra hinkhe athuk khichoni nai. Kutugra last to. Mo thangma bai se kok le na, karai rok kisa sitra phano. Haphang karai rok kisa poriskar naithok kwchwng hinkhe ba hamta na guys, hai diba. Hinkhe tabuk obo kutukha hinkhe rinai. Yang kutugra situng. Wow, kutugwi tongkha. Hinkhe tabuk hinkhe khichoni sinai. Kisa narak nai ta, ulo chana bagwi. Bang. Kisa narak. Guys, norok nugwi chana mung tongkha na, mui ni look nugwi. Kutuk gathung kaisa. Kisa kutuk hwnkhe tikhlai nai ta. Somrok chanai. Mui rok som chanai paijak, ekdom thok sukha. Somrok chanai paijak bwla ekdom kothok wngkha. Khe tabuk abo ri sinai kasing mosla. Kasing mosla motom ma jat, hwnkhe abo rikhai bondo se khlai sinai ta. Tei bondo khlai sinai. Khlai rikha. Tabuk khe mai khurui nakha, yango hwnkhe eko jinga bwtwi. Hingke omo khe cherai rokni belso baja pilala chabailiya hingke ang bini obo nakha. Bini mairango tongmani hingke yang khe sosa rai nakha thaisa. Hingke yang waisa lebu nakha tinta. Hingke yang hingke iko o mui songmani athuk mui. Hingke tabuk khe mai chasinai. Mai chawi akai norok bai malaisinai. Mairok chawi akai paikha hingke tabuk hingke Lily ni bagwi mui pengna nai tongo. Mai chawi phano kono rest kwrwi. Hingke tabuk Lily ni bagwi mui pengnai. Tabuk hingke pilala no nai phaisinai bini exam paikhana. Mairok chabaikha, Lily ni bagwi bo muirok pengwi paikha, hingke tabuk hingke pilala exam na thangmani paikhana, tabuk thangwi nai phaisinai. 2000 years later. Kisa mind fresh khlaina hinwi berai laijak. Tabukno bike bai phaiwi ongkhorkha o jaga o. Chini agini nok. Toisong aro tongo se de ba, jaga o sopaijak. Hingkai o jaga o kaisa buphang nokno phunai do. Iko buphang. Iko. Iko ani yasini ani. Obo hingke tam buphang. Tabuk sai khna. Iko. Iko nai naidi iko. Kana khai naidi. Iko goyam. Tara joto nukbai khna. Omo hai goyam da nukha. Iko buphang khe bo omo hai se blai colour iko. Mane blai. Aw, himtho, himdi, himdi, himdi. Abo da, abo kuphur. Oh, pilala ba aswkno ang khlai kha hingkhe video aswkno kok sapai iko. Blai jemon colour, hingkhe bini bwthai bo amhai colour no. Iko, bwthai bo amhai colour no, nukbai khe naidi. Norok amhai goyam no nukbai khe comment khlai sadi. Hingke o goyam mane mungkha hingke kotorma hingke amhai lal khoi colour wngwi tongo. Thogo onek. Hingke bahai wngjak hwnwi goyam no. Pura lal khoi. Lal khoi. Hingke nokhla rogo berai tongo. Nokhla ni view rok no phunukgo. Hingke Lily bo phaijak iko Lily hingke sabu bai. Bachwi bo tongo gana bono. Hingke yango naharkhe bong takhum khe bwswk khe naithok. Haini lam wngkha o berai tongo nokhla o. Sira alisa yang ba alisa. Takhum alisa. Mangni khe kosom, tei mangni hingke nahardi mereng morong. Hingke tok khe bo nahardi solai molai. Obo kaisa, obo kaisa. Nana thangkha bwskang twi khe ani busuk. O baba Pilu, nogo thalai sina da? Thangya ko? Sal thangkha bole baba porno nangya de ba? Injuri khai nogo thalai sinai. Thangya do? Himdi ta? Thalai sinai chwng nogo. Nogo thalai sinai ani the the hin dago tong phai hani. Nogo sokpaikha tabukno. Hingke tabuk hingke cherrairokno kisa porinai, lerang bo porikha choli tongo hingke ba. Hingke nokno ang goyam phunukma rok bahai wngjak, abo hai goyam nokno nukha, mane comment rok khlai sadi. Hingke norok ani video no chajagwi tongo hingke like tei subscribe khlai di, bell icon bajri rwdi, hingke norok jate jate notification mannai ani video kwtal kwtal naina hingke. Hingke tini bagwi ani video bwswkno sinai, kaham kaham khe tongdi, ang kaham kaham tongnai, tata.